Cómo mejorar el sonido de tu JBL Charge 5. Si eres poseedor de este maravilloso altavoz, probablemente no lo sabías, pero a través de la aplicación JBL Portable disponible en Android como en iOS, podrás ecualizar tu dispositivo logrando resultados realmente impresionantes. A continuación te comparto mi ajuste favorito con el que podrás resaltar de gran manera graves, medios y agudos. Si quieres hacerle un screenshot, puedes hacerlo ahora ya. Y el resultado final sonaría así.